Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg sawv daws, lub hlis ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub 11 lub 9 hlis 2020. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Ua ntej no kuv tham xov xwm cuam tshuam rau kwv tij Hmoob ua luam txhaum cai nyob ntawm sab teb chaws Nyab Laj. Raws xov xwm tshaj tawm, tub ceev xwm kuj yog tau txhom ceev cia txog kwv tij Hmoob ua luam yeeb txhaum cai kuj yog nqa 40 daim yeeb dawb. Raws ntawd nyob sij hawm 20 teev hnub tim 5 lub 9 hlis 2020 rau ntawm thaj tsam lub zos Tam A, xav Pheej Xwm, huyện Điện Biên, tub ceev xwm kuj yog tau tshaj tawm txhom ceev cia txog rau tus kwv tij Hmoob ua luam yeeb txhaum cai ntawm no. Tub ceev xwm tau qhia paub tus kwv tij Hmoob no yeej yog nqa 40 daim yeeb dawb kuj yog hnyav nce txog 14 kilogram. Tus kwv tij Hmoob ntawm no npe Nyab Laj kuj yog hu tias Thaum Zuav Ze, npe Hmoob tej zaum yuav hu tias Zeb xeem Thoj, yog yug xyoo 1974 nyob rau ntawm lub zos Loob Tham 2, xav Huam Miv, huyện Mường Chà, xeev Điện Biên. Cov khoom tub ceev xwm sau tau yeej yog muaj 40 daim yeeb dawb kuj yog hnyav ze li 14 kilogram, ib lub tsheb mus tau, ib lub xov tooj thiab ib txhia khoom txawv cuam tshuam. Hla dhau cov hauj lwm rhawb nrhiav, tus kwv tij Hmoob ntawm no kuj yog tau tshaj tawm, yog yeej yog tau nqa cov yeeb ntawd mus muag, tiam sis txog rau ntawm kev ces kuj yog tau raug lub zos tub ceev xwm txhom ceev cia yawg lawm. Zaum no cov hauj lwm rhawb nrhiav tseem cuam tshuam rau cov teeb meem ua luam yeeb ntawm no kuj yeej tseem tau tub ceev xwm rhawb nrhiav qheb dav mus rau hnub tom ntej. Peb kwv tij Hmoob sawv daws yuav tau tso tseg txog rau cov hauj lwm ua luam yeeb txhaum cai li no, txawm tias nws yog ib txoj kev khwv nyiaj yooj yim tiam sis yuav tsis ruaj nreg rau yus lub neej nyob mus tom ntej. Cia siab tias nyob rau kaj ntug hnub tom ntej yuav tsis pom txog rau peb kwv tij Hmoob ua luam yeeb zoo li no ntxiv lawm. Xov xwm cuam tshuam rau kwv tij Hmoob ua luam yeeb ntawm teb chaws Nyab Laj kuj yog nqa 40 daim yeeb dawb tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia kuv tham los tso tseg li xwb. Tsuas ntxiv no kuv tham xov xwm cuam tshuam rau hluav taws cig loj kawg nyob rau ntawm ntau cov hav zoov sab teb chaws Amelikas. Nyob rau ntawm lub xeev Oregon teb chaws Amelikas kuj yog tau tshaj tawm txog rau caij nyoog tseem ceeb yom ceev vim hluav taws cig hav zoov loj. Nyob hnub tim 9 lub 9 hlis 2020, ntau cov teeb meem cig hav zoov kuj yog tau hlawv ntau pua lub tsev nyob rau ntawm xeev Oregon mus rau sab hnub poob ntawm teb chaws Amelikas. Tus coj nyob rau ntawm thaj tsam xeev no kuj yog tau tshaj tawm txog rau caij nyoog yom ceev cuam tshuam rau teeb meem hluav taws cig hav zoov loj rau thaj tsam ntawm xeev. Dhau ntawd kuj yog tau tso cai rau lub zog pab cawm ntawm sab teb chaws Amelikas yuav tau txhim tsa nrawm ceev tuaj tua hluav taws rau thaj tsam ntawm no. Phua lus rau cov neeg muab xov, tus coj nyob rau ntawm lub xeev Oregon tau qhia paub tias muaj tshaj li 121,405 hecta cov hav zoov nyob rau ntawm xeev Oregon yeej yog tog rawv rau cov teeb meem hluav taws cig hav zoov loj kawg, kuj yog tau muaj tshaj li 35 txub hluav taws cig loj rau ntawm thaj tsam cov hav zoov nyob rau ntawm xeev Oregon no. Tau ua rau tsawg tshaj muaj tsib lub nroog me kuj yog tau raug tog rawv rau teeb meem hluav taws kub, thiab muaj tsawg tshaj ob tus neeg tag sim neej. Nrog rau ntawd ntau thaj tsam nyob rau ntawm teb chaws Amelikas kuj yeej yog tog rawv rau teeb meem hluav taws cig loj kawg. Nyob rau xyoo 2020 no kuj saib zoo li yog ib xyoos uas yog huab cua qhuav thiab tshav kub rub ntev kawg ntawm sab teb chaws Amelikas, tau ua rau Amelikas ntau thaj tsam yeej yog tog rawv rau teeb meem hluav taws cig loj tshaj plaws. Tseem ceeb kuj yog nyob rau ntawm xeev California uas yeej yog cig ntau thaj tsam hav zoov kawg rau thaj tsam ntawm no thiab. Cov teeb meem hluav taws cig loj rau ntawm sab teb chaws Amelikas no kuj saib zoo li tau ua rau cuam tshuam kev kub ntxhov thiab yeej yog piam sim loj kawg rau sab seem hav zoov kuj zoo li vaj tsev thiab tib neeg huv tib si. Xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas hav zoov cig loj kawg kuv tham los tso tseg li no xwb. Tsuas ntxiv no kuv los tham xov xwm teeb meem kub ntxhov cuam tshuam rau neeg sib ntaus nrog rau tub ceev xwm tom qab tub ceev xwm tau muab ib txhia neeg tua tuag. Cov teeb meem uas yog sawv sib ntaus ntawm pej xeem nrog rau tub ceev xwm kuj yog tshwm sim nyob rau ntawm tuam ceeb Npos Nrha Tas. Tom qab cov teeb meem ib tug neeg tau tuag cuam tshuam rau tub ceev xwm yeej yog xuas phom los tswj tus neeg no. Raws zaj video lawv kaw tau nyob hnub tim 9 lub 9 hlis 2020 qhia pom txog rau ib tug txiv neej muaj 46 xyoo, kuj yog tau raug tub ceev xwm muab nws tswj thiab tom qab ntawd kuj yog tau muab nws tua tuag. Kuj yog tom qab tshwm sim cov teeb meem no, cov teeb meem neeg sawv tawm tsam sib ntaus nrog rau tub ceev xwm yeej yog heev kawg thiab kub ntxhov dua tuaj nyob rau ntawm teb chaws Colombia, uas ntawm no yeej sab roos li tub ceev xwm kuj saib tsis raug nqe txog rau cov neeg pej xeem nyob rau ntawm lawv teb chaws. Kuj yog tshwm sim nyob rau caij nyoog kab mob neeg sib kis tau kis coob ntawm cov teb chaws nyob rau thaj tsam qab teb ntawm Amelikas tseem ceeb kuj yog muaj teb chaws Colombia nyob rau hauv. Ntau tus coj ntawm sab teb chaws Colombia kuj yog tau tshaj tawm qhia paub hais tias cov teeb meem no yeej yog tsim kev kub ntxhov sib ntaus heev kawg ntawm tub ceev xwm nrog rau ntau cov neeg sawv tawm tsam. Tau muaj ntau pua txhiab tus neeg yeej yog sawv tuaj hauv kev chuav nthwv tawm tsam nom tswv nyob rau ntawm tuam ceeb Bogota teb chaws Colombia tawm suab txob thuam rau cov teeb meem tub ceev xwm muab ib tug neeg tua tuag yam li tsis raug cai, thiab ntawm no tej zaum yuav ua rau kab mob neeg sib kis tseem yuav yooj yim kis coob dua ntxiv tuaj nyob rau hnub tom ntej, vim tias cov teeb meem neeg sawv tawm tsam no yeej yog yuam loj rau txoj cai tswj kab mob kom tsis txhob kis. Kab mob neeg sib kis yeej yog kis ntawm neeg dhau rau neeg yooj yim, thaum muaj cov neeg sawv tuaj tawm tsam coob no yeej yog yuav ua rau kab mob neeg sib kis ntawm neeg dhau rau neeg coob dua ntxiv tuaj rau lub neej tom ntej. Xov xwm cuam tshuam rau pej xeem sawv sib ntaus nrog rau tub ceev xwm ntawm teb chaws Colombia ntau kawg kuv tham los tso tseg li xwb. Txuas ntxiv no kuv los tham xov xwm cuam tshuam rau tawg nrov loj ntau zaug tau ua rau deeg ntawm tuam ceeb sab teb chaws Sauda. Thaum sawv ntxov hnub tim 11 lub 9 hlis xyoo 2021 cuam tawg nrov loj kuj yog tau ua rau deeg rau ntawm lub nroog Ntxais Qas, kuj yog ze rau ntawm tuam ceeb Amas teb chaws Sauda. Raws tus neeg phua lus ntawm teb chaws Sauda tau qhia paub tias cov teeb meem cuam tawg no tshwm sim kuj sab roos li cuam tshuam rau yeej yog hluav taws xob sib nplawm tau ua rau tshwm sim teeb meem kub ntxhov uas yog tawg loj kawg nyob rau thaum caij nyoog tshwm sim kub ntxhov ntawd. Xov xwm Reuters kuj yog tau qhia paub tias ua ntej ntawd cov teeb meem tawg nrov loj kuj yog tshwm sim nyob rau ntawm ib thaj tsam yeej rog teb chaws Sauda nyob rau ntawm lub nroog Ntxais Qas tau ua rau yeej yog deeg loj rau thaj tsam lub nroog no. Zaum no kuj tsis tau muaj xov xwm tshaj tawm txog rau raug mob thiab piam sij. Ib sab ntawd xov xwm ntawm teb chaws Iran ntawm teb chaws Sauda no kuj yog tau tshaj tawm qhia paub ntxiv tias tej zaum yeej yog muaj tsawg tshaj ob tug neeg tag sim neej thiab peb tus neeg txawv tau raug mob. Zaum no lub zog tuav rawv kev ruaj ntseg kuj tau sab teb chaws Sauda xa tuaj tuav rawv rau thaj tsam ntawm nroog Raqqa uas yog thaiv txog rau ntau cov tsheb tsis pub mus los rau thaj tsam ntawm no vim cuam tshuam rau cov teeb meem yeej yog tawg nrov loj thiab cig loj kawg rau thaj tsam ntawd. Xov xwm kuv tham los tso tseg li xwb, ua tsaug cov kwv tij phooj ywg los mloog txhua tus.